Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öksürüğünüzü anında kesecek doğal antibiyotik, doğal öksürük kesici şurup tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Malzemeler: 1 adet turp, kırmızı veya siyah olabilir, 5 yemek kaşığı doğal bal ve 1 tane su bardağına ihtiyacımız var. Öncelikle turbumuzun içini oyuyoruz. Oyarken dikkat ediyorsunuz. Çok altını dibini delmemeniz gerekiyor. Ona mutlaka dikkat edin. O çok önemli. Tam bir şifa kaynağı. Turbu önce yıkıyorsunuz. İçi dibine kadar oyuluyor. Çok ince oymayın dediğim gibi. Bir bardağın üzerine bırakın. İçine balı doldurun. Ağzını oymuş olduğumuz turp parçalarıyla kapatabilirsiniz. Ben üstünü kapak olarak kullandım. Üstünü direkt kesmiştim. Gerçekten çok faydalı. Gıcık öksürükleriniz varsa bunu mutlaka yapın. Gece sabaha kadar damla damla akacaktır. Bunu gözlemleyebilirsiniz. Tam bir şifa deposu, dediğim gibi antibiyotik yerine geçiyor. Gıcık öksürükten kurtulmak isteyenler için vazgeçilmez bir içecek bu. Mutlaka deneyin. Tavsiye ediyorum. Ben kendim yaptım, kullandım. Sizlere biraz da kırmızı turbun faydalarından bahsetmek istiyorum. Nezle ve grip gibi hastalıklarda burun akıntısını engelliyor. Kas kasılmalarında etkili. Böbrek taşlarına, hazımsızlığa ve aşırı kilolara karşı öneriliyor. Biliyorsunuz bu dilim dilim kesilerek de yenilebiliyor. Özellikle bir de verem hastalarına tavsiye ediliyormuş. Kilo vermeyi kolaylaştırıyor. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum.